Ka YouTube channel in ra lengtu u le nau nan zaten nan kutnem ka lo kai si. Tuiṭum ah innsungsang thu thawi pehpar aw le nupa nun ih thupi zetmi innsungsang nuam hlawhtling dinnak ding hrangih tawhfung a simi na nupi pakhat lawng duhdawt aw timi kha tuihsun ah tawite in kan ruah ding a si. Innsungsang hi Pathian in Evi le Adam ihsi in cithlah pung in nupa karlak ah khat le khat taksa ih ṭulnak silh khat aw le cutiin leilung tlun luah khat ih Pathian thluasuah malsawm co in Pathian ih sersiammi ṭilva rannung zate uktu ding dinhmun ah Pathian in covo u zetin minung hi a tuah. Innsungsang a hon din tik khalah hin sal ih pakhat le pakhat rettu ding si loin mai taksa vek rori ih khat le khat duhdawt aw, ngaihsak aw le tuamhlawm aw ding hi si. Himi thu thawi pehpar aw in tuihsun ah ka sim duhmi cu na nupi pakhat lawng duhdawt aw ti hi si. Ziang ruangah himi hi a thupi ti si len kannih Laimi dinhmun cun innsungsang kan din tikah nu le pa in duh lo cingcing ih by force ih neihter awk hi a mal ngaingai. A um lo rori cu kan ti thei lo men thei, kan theih thluh lo ruangah hmun hnih khat ah tla cun a um tla si men thei. Amah lawngte cu tui dinhmun ah innsang tam bik kan din dan za ah 95 tluk hi cu kanmah rori in fala kha kan duh ih fala khal in kan duhmi kha ih kan duhnak kan sim tikah in rak cohlang. Curuangah nupa innsang kan din tikah khat le khat duhdawt awknak thawi innsungsang din kan si cio. Amah lawngte cu innsungsang kan von din ih karlak ah thu le hla a phunphun hnaṭuan remcan lonak ruangah maw, a si lo len sungkhat naivai thu thawi pehpar aw in maw, a si lo len pakhat khat tontehmi harsatnak ruangah cui duhdawtnak cu a ṭum suk in, cui duhdawtnak cu a cuai in, cui duhdawtnak cu a niam vivo thei si. Curuangah innsungsang ah duhdawtnak tharter ringring a ṭul ih, duhdawtnak tharter ringring dingin Pathian hmai kan thutiam kammi, thih tiang rinumnak thutiam kam kan neihmi tla hi a thar in kaihhngeh le zoh le nunter ringring a ṭul a si. Ziang ruangah na nupi pakhat lawng duhdawt aw tiah Ca Thianghlim in in sim ti si len, ziangah ti si le cuih kan nupi pakhat lawnglawng thawi duhdawt awknak hngetin innsungsang kan din a si le kan innsungsang a nuam ding. Hitiin Thufim bung 5 cang 15 binak ah kan hmu ih, amah pakhat lawnglawng kha duhdawt aw. A rel duhmi cu na nupi pakhat lawnglawng duhdawt aw. Ziang ruangah ti si len, nupi kan duhdawt lo a si len, innsungsang hrangah ṭhatnak kan ruat thei lo. Nupi kan duhdawt lo si len, an kiangah um kan paih lo. An kiangah kan um lo si le, kan pehzom awknak a hla vivo ding, a kak vivo ding. Nupi kan duhdawt lo a si le, anmah thawi kan neihmi, Pathian thluasuah kan comi fanau le khal za ah za kan duhdawt ding zat le kan kilkhawi ding zat kan duhdawt thei zik lo. Nupi kan duhdawt lo a si len, anmah lawng kan duhdawt lo si lo, anmah thawi pehpar awmi an sungkua khal kan zohkhenh ṭha thei lo ding. Nupi kan duhdawt lo a si le, ziangtin so amah thawn tuar a ṭul ah kan tuar thei ding? Ziangtin so amah thaw in pahtlang le tuah ṭulmi pawl kan tuah thei ding? Curuangah pasal hrangah nupi cu duhdawt in kan nei cio nain innsungsang tampi lamlak ih an hlawhsamnak san cu duhdawtnak hi a ṭum suk ih nupi hnak ih midang duhdawt sawn lo le nupi hnakin midang thawn um sehla a rem deuh ding timi ruahnak in an nun a luah ṭheu ruangah a si. Curuangah ka lo sawm duh a si. Na nupi hi taksa dan ah mi mawi bik a si lo men thei. Leilung tlun pumhuap le khuakhat ih mi hmelṭha bik khal a si lo ding. Nangte na si ce lo pi. Si lo sawm. Curuangah tuihsun ah ka lo sawm duhmi cu na nupi hi Pathian in na hrangah ṭha bik a lo pekmi a si. Amah pakhat parah rin um awla amah pakhat hi na duhdawtnak zate pe aw. Ziang ruangah maw? A pa, a nu, a innsungsang zate suahsan tahratin a nuam ah a har ah tiin a lo thluntu le lo umpitu cu na nupi a si. Nitin rawl a suan ringawt hman hi von ruat hnik. Hlawhman pek awk si ta sehla, kum nan um tlang tam paoh le a mak nasa ding. Hnipuan a sopmi te, hnipuan soptu ding a sawm nupi kan nei. Rawl suangtu ding a sawm nupi kan nei. Si lo. Hnipuan ṭaihtu ding khalah nupi kan nei lo. Kan nupi dingah kan nei si. Si lo sawm. Curuangah, duhdawtnak ruangah nupi in kan parih an tuahmi zate tla hi thei in pale hin kan nupi hi an tlunah duhdawtnak sang bik Pathian sang tuah hin kan pe hrimhrim ding a si. Na nupi in na duhdawtnak a lo ringhlel pang a si le cu innsungsang cu a nuam famkim thei lo. Curuangah Na nupi na duhdawtnak a lo ringhlel pang a si len, na duhdawtnak kha na ṭongkam rori khal in langter aw, ka lo duh. Nang ka lo nei hi cu ka lungawi tuk lawmmam. Nang ka lo nei lo pang ding ti hi ka phang ringring. Ka tar tiang, ka nun cem tiang nangmah hi lo pom ka duh, tiin na nupi thazaang pe aw, na duhdawtnak na ka in sim aw, na ngainak khal sim aw, na uarnak khal sim aw. Falah lai le tlangval lai ah hin cun a um lomi hman thuphan phan hman vel sun vui kan them aw thei ṭheu nain Laimi tampi kan hlawhsammi cu innsang kan din hnuah kan nupi kan duhdawtnak thu kan ruah mal tuk. An kiang ih um kan hman ngai zia thu tla hi sim leuhleuh ding si. Cu lawng hman si loin kan duhdawtnak kha ṭongkam lawng a si lo. Kan duhdawt taktaknak kha an ṭulmi tuahsaknak, a ṭul a si len an hnaṭuan bom hrut hro, a ṭul a si len pakhatkhat an tuah ṭulmi khai, ṭulmi khai, khen a ṭulmi khen, rem a ṭulmi rem, sukso a ṭulmi sukso. Cutiin anmah ih an ṭulmi tuahsaknak tla in duhdawtnak langter aw. Cu sin voi hnih khat cu ngaidam an ṭul caan a um ding. Nunau hi cu a tlangpi thu in phun an pai ih thil bet lo te khalah hin hi voi hnih khat cu an hrang ciamco ṭheu. Cucu theihthiam ding. An thin a heng ahcun duhdawtnak kha ngaidamnak in, son lonak khal in lanter ṭul caan ah langter ding. A hleice in an hnoh ṭheu ti hi theih ding. Mi an hnoh caan ah, "E, kan nu hin in hnoh si," ti hi theihthiam ding. Pasal in nupi an hnoh caan kan theithiam lo a si le khon cun innsungsang ah a romantic thei lo, a fuh thei lo. Curuangah innsang nuam din na duh maw? Nangmah ruangah le na nupi ruangah na fale pawl te thluasuah malsawm cang na duh maw? A thupi zetmi pakhat lak a telmi cu na nupi pakhat lawng duhdawt aw. Zo nunau dang hrimhrim khal na nupi hnak ih mawi sawn le uar sawn timi na nei ding si lo. Na nupi hi na thinlung ah tum bik seh, na duh bikmi siseh, amah thawn lungawi aw, amai parah diriam aw. Na duhdawtnak khal tuahnak in, ṭongkam in siseh, bawm awk tlangnak in, a kiang ih umnak in, caan hman tlangnak in, laksawng tete pek awknak in, lawm awknak in tiin langter ringring aw. Ca Thianghlim in amah pakhat lawng duhdawt aw a timi hi na thlun ih na nunpi, na nupi na duhdawt ih na nupi khal in na duhdawt zia a thei ih cuih duhdawtnak cun nan karlak ah thukpi in hnget zetin a lo ṭemṭawn a si len cuih nupa cu a nuam ding, cuih innsungsang cu a nuam ding, cuih innsungsang cu a ṭhangso ding a si. Zohṭhim tlak in par suak ding a si. Curuangah na nupi pakhat lawng duhdawt aw. Na duhdawtnak sim ringring awla a par khalah lungawi aw. Ngaithlatu zate nunnak ah a thar in Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Ka lungawi.